Da li plačeš? Ponekad. Nikada. Stalno. U jutrima da li te suza stigne? Osjećaš li nemoć, bol koja ne jenjava? Da li ti jutro počinje sa zurenjem u plafon? Onako, bez miga, isprazno, bez emocija, praznog mozga, bez snage u tijelu. Ima li ti kafa ukus suza? Ponekad. Znaš li po površini stola crtati ljude koje bi voljela sresti? Sama, da li voliš biti? Samoća, da li te pravi gorom ili boljom? Trebaš li ruku u ruci da započneš dan? Za prvi korak ka nečemu što si već odavno upoznala, prezrela, bacila u smeće i ponovo golim rukama izvadila, na sunce stavila i pustila svima da osjete taj smrad. Ljubav, da li te spašava? Čekaš li svaki tren da u ljubavi budeš? Da li voliš ljude svojih trenutaka? Drži li te vjera u čovjeka na površini? Ili su ljudi djelić mozaika koji ti uvijek fali da bi sve bilo bolje? Kockaš li se sa životom? Kao ulog, da li ti na kraju dana daješ sebe? Izazivaš li smrt na blef? Imaš li karte koje nikada ne dobijaju? Noć, je li mračna? Imaš li mjesečine koje te pokrivaju? Ima li zvijezda koje baš za tebe padaju? Želja, da li ti se nekada ispunila dok meteori paraju kosmose? Ili nemaš želja? Sanjaš li vode, blata, kiše i poplave? Da li me sada više razumiješ? Da li me tek sada voliš? Ili tek počinješ da me mrziš? Da li si shvatila da znam da sam ipak sretan? Jer imam tebe. Jer imam sebe. Jer imam strah koji je sa tobom sasvim prihvatljiv za probuditi se na novi dan i pokušati sve iznova, kao prvi puta.